Abashuubuzi ba Kizinda okwetombeitira embeera mbi y'akatare n'obu babaire baine omwebembezi Hon. Annet Katusiime Mugisha obaire naronda akaruuru k'okukwata ebendera ya nrm y'abakazi okugaruka omu ishengyero. Ahabw'obusaasi bu twine nitukoreraho omu itaka, enjura ekigwa, enjura eteera furutusi zaitu nizizunda, nituguza ebikuzunda, mazima tutunga loosi. Twaba nitubonabona noreeba nti twena turi ebyondo so akatare kaaba kariho emishuuburo yaitu netambura gye. Eiza nk'eihunga etwara entundubaare ezitwara ahaiguru ezitwara zamwe zakusorooza entundubaare zacweka ebintu bisiisikara mbwenu tushuubura ebintu ebikuzunda hati osanga enjura yateera ebintu bifeedinga na kara. Omu kugarukamu ekizibu ky'abashuubuzi eki, Honarebo Annet Katusiime Omugisha agizire ngu omu ncuro egi naija okureeba ngu abashuubuzi baatunga akatare akarikuhikaana n'omutindo. Bwaki abantu nk'aba batunga akatare? Ka tugyende tuze kutakura emitwe, tugyende tutaahe omuri ofiisi, nyowe na memba wa paramenti ou murampe, ku turiremwa turabagira ngu tukaremwa, kwonka ku tukiribaasa muratureeba nitwija tukeekoreire. Mwebare munonga. Omuny'eishengyero Annet Mugisha agizire ngu amaani maingi naaza kugata aha kurwanisa obworo. Twija kureeba oku twakubaasa kugabamu enkoko ezirikuteera amahuri ahari abo abatarikwebaasa. Omu gandi makuru, abatuura b'egomborora ya Kakanja omu disiturikiti ya Bushenyi bashabire gavumenti okufa aha marwariro gaayo ngu eteekyemu emibazi barekye kubonabona. Ebi byona abataka babigambire obu babaire berundaniire aha irwariro rya Nombe Health Centre ii omuri Kakanju okutunga obujanjabi obutebenkanisiibwe aba PLU Uganda bakwataniise na Paulo Turyamureeba Kahiigi oyesimbire aha ntebe y'obwa MP omuri Igara West. Amarwariro tigarimu na mibazi. Nozayo nozayo oyesuusa ngu hati emibazi teriho ogaruka omu kasheeshe ogarukayo ngu hati teriho tekiizire mbwenu ogyenda otyo kandi ahi ndagiire omu irwariro tinkatwaraga mibazi nk'egyo ei naatwara. Hati nza Bushenyi nza kuronda omubazi hati nibanteera ekikatu kya shukaari mbwenu kihikayo ogwo omubazi erahi ogwa puresha tiguriho ogwa alsazi tiguriho bakuheereza obundi waahirwa bakuha panado. Okurugiirira aha bashaho ababaire nibaragurira abatuura, kishangirwe ngu abantu baingi barwaire endwara ya ulcers, shukaari hamwe na puresha. Abantu bakarwara puresha na shukaari, abantu nibashanyarira amaguru n'emikono kandi abantu nibashaasha emigongo, emigongo nebashaasha munonga abandi baine ulcers. Ulcers ni nyingi orikugamba nashasha, nibacwera eshagama, nibatanaga eshagama, nibashaasha omunda mbwenu twatubakyebera tushanga kandi baine ulcers tubateganisa. Ahabw'okuba nyowe nkagira nti, Omwanya gw'okuza kushaba ngu batugurire omuceeri tusiibe omu kashanda nitukoza, batureetere n'abeeshongozi tusiibe nitucakara, nyowe naagira nti obundi baasiiba aha nibabaragurira, nikibaasa kubaganyiramu munonga kukira abaareeta ab'okusiiba nibabazinira mukasiiba nimutaagurira. Bushenyi n'emwe aha za disiturikiti ezirikukizayo abaana abashenyire omu ihanga ryona. Kandi omuri Mitooma disiturikiti, okuronda akaruuru ka nrm ak'obuny'eishengyero, aba Ruhinda South bareebire okutangaara obu omwe abeetsimbireho, Asa Tuhweriire Kazoora, aizire okubashaba akaruuru arikwejunisa ekimotoka ekirikushara enguuto. Mwena n'aba Katagata n'omumangu kiriyo nikiza kwaka. Ninyitwara omugisha ogu okukwata etaara egi emukwate egume nemurikira abantu ba Katagata bagume nibahweza bari omu busingye. Asa Kazoora owa Kazoora Foundation ahamiize abanyaruhinda ngu baamutamu obwesigye ehururu y'okurwanisa obworo ei yaatandikireho naija kugiinegyereza kimwe. Okuteera akaruuru ka nrm n'ebiro 17 Okwamushanju 2025 okuronda abaraakwate ebendera ya muvumenti Gashakwa Abraham Muganza.